Iran, Israel ar Amerikanor e foijjonto lorair update hóbor. Yar fore Pakistan oddó Afganistánor mazé aziya lagatar 9 din foijjonto soledde lorai ibar babote aziya video mazé hoiyum incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 7 tarík, 3 mac, 2026. Aziya report mutafek Amerikan oddó Israel miliyaré Iranor Teheran cóor loiyaré oinno oinno cóoror mazé beca beci attack ókkol goijjé. Ar hás goríyaré aziya ziín niki Amerikan oddó Israel miliyaré Iranor mazé attack goijjé, beci issá attack ín goijjé dé ziín niki Iranor mazé military ókkole missile ókkol banaiyaré zoma raké ar missile ókkol banadde facility ókkolor mazé beci issá attack ókkol goijjé dé. Ar Iranor torfóttu aziya noiya uggúa advance missile, ziínoré niki Khurramshahr buli hoó, endilla sairgúa missile saádde Israelor Tel Aviv oddó Haifar mazé félaiyé. Ar Iranor missile hínor zoriya aziya Israelor mazé beca beci luksani ókkol óiye dé héndilla fúna giyé. Tóile Iranor torfóttun aziya hás goríyaré attack goijjé dé Israelor boro boro missile ókkol, drone ókkolor ar hátiyar ókkolor gudam ókkolor mazé. Ar aziya Iranottú zibá niki attack goijjé, attack íbar zoriya Israelor 67 military ókkol mara giyé hoódde héndilla zana giyé. Tóile Iranor torfóttun aziya cúdu Israelor mazé goijjé dé no attack, bolke Bahrainot, Dubai, Qatarot ar Saudi Arabor mazé yó drone oddó missile loiyaré beca beci attack ókkol goijjé. Ar Bahrainor mazé Amerikanor military base ore fúçai donor fore, Amerikanor military ókkol Bahrainor ekkán hotelor mazé táke dé héndilla Irane hóbor fonor fore, e hotel híyanor mazé yó drone oddó missile loiyaré attack ókkol goijjé dé héndilla zana giyé. Tóile Iran, Amerikan ar Israelor lorai ibá aziya 800 din foijjonto ói giyé goi. Ei 800 dinor mazé Iranor torfóttun 1300ttú aró beci manúic ókkol cóhid ói giyé goi. Ar Israelor torfóttu yó beca beci moijjé, kintu Israele yíanoré fokac no goré. Amerikanor torfóttu yó 200ttú aró beci military ókkol mori giyé dé héndilla Iranor torfóttu cóya goijjé. Tóile ehón Iranor uore Amerikan oddó Israelor torfóttu target gorédde ziín niki Iranor mazé missile ókkol banadde harhána ókkol asé, ar military adda ókkolor mazé attack ókkol gorédde. Gelde háliya yó Iranor mazé Amerikan oddó Israelor torfóttun B-2 bunker buster asé dé plane hín loi foijjonto hámla goijjé. Kintu Iranor torfóttu yó zuabi hámla mare zeddúr niki attack gorá fore eddúr gorí zadde héndilla dahá zar. Ar Amerikanor torfóttun Iranoré warning diyé dé, aijjó time asé, tuáñra zodi uranium ar sáte nuclear program zodi Amerikanoré en no goródde óite gile, tuáñraré iyattún aró double goríyaré attack gorí zaiyum buli hoiyaré Amerikanor kakure Wengi thanattún Iranoré húciyari diyé. Kintu Iranor torfóttun Iranor presidente hoiyé dé, añára yar age yó tuáñra loi aró hom matta boithok óibolla buli kucíc goijjí, kintu tuáñra munafeki goríyaré añárar uore attack gorá cúru gorí di félaiyó. Lorai ibá Irane cúru goijjé dé no, lorai ibá cúru goijjé dé Amerikan oddó Israele cúru goijjé dé. Tuáñra attack gorát táko, añára zuab diyat tákiyum buli hoiyaré Iranor torfóttun wafes zuab diyé. Aró Iranor torfóttu yián hoiyé dé, añára e foijjonto 800 dinor mazé ziín niki missile ókkol bebohár goijjí, hín beggún furan missile ókkol añára bebohár goijjí dé, ala tuáñrar uore añára ziín niki noiya advance missile ókkol asé, missile hín loiyaré attack goríyaré zuab di zaiyum buli hoiyaré Iranor torfóttun húciyari diyé. Pakistan oddó Afganistánor dormiyanor mazé zibá niki lorai cúru óiye, lorai híba aziya lagatar 9 din foijjonto ói giyé goi. Tóile ei 9 dinor mazé duní torfóttu beca beci manúic ókkol moijjé. Aziya foijjonto Afganistán oddó Pakistánor bordaror mazé TTP loiyaré, Pakistánor force ókkol loiyaré beca beci middle line ottu lorai ókkol ódde héndilla dahá zar. Afganor oddó Pakistánor lorai ibáre bondo goríbolla buliyaré kessú Middle East or dec ókkole kucíc gorédde héndilla dahá zar. Hás goríyaré Turkir raza Tayyip Erdoganor torfóttu beca beci ceasefire goríbolla kucíc gorér. Kintu lorai e foijjonto aijjó automatic salu asé dé héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gán bála lagile fottí zone ar channel subscribe goríbolla no foraibá. Assalamu alaikum.